Ẹdugie. Ẹdugie. Ghi miẹn wọn. Eh? Ghi miẹn wọn. Wa wọn yi vbọ khin na? Orhirhi ma gbe kuọ wẹ. Eh? Wẹ na lele ọtẹn wẹ ne ọ diọn khọn. And iran sẹ ọtẹn mwẹ ọdiọn, ọtẹn mwẹ ne ọdiọn. Iyọghọghọ, wẹ ma iyọghọghọ, de ne ọ di. Ya ta na iri, do, ọtẹn mwẹ ne ọdiọn vbe ni khian. Ah, wẹ a guan miẹn vbe a, iye, ọtẹn mwẹ ya ọtẹn mwẹ ne ọdiọn yi. Ne u da ka biẹ ọkhẹ mwẹ. Oh, iyọghọghọ ghi ẹtin wẹ ne ọdiọn. Iya, wẹ ma khama wẹ mẹ khama wẹ ne ọ khian ọdiọn mẹ. I ma khama uwẹ. U gele zuọ. You are very stupid. Okay. Like, wẹ na vbe biẹ ne odẹ, ọ i vbe do a lele iyọghọghọ họn. Wẹ gha mẹ no respect egbe nian. Jọbe va gba luẹn. Jọbe va gba luẹn, vbe ọ wẹ na yi? Uwẹ do gbe imẹ nian. Uwa khuẹn a. Eh? Wẹ vbe ru obọ ne kherhe, ọ ru obọ de, okhuo do ma gua nian, emwi ọkpa i guẹ, ọ vbe do a yọ nẹ, ne imẹ do a rhie ghe evbare ni. Mẹ gba ghi ye gọmọ. Egbe vberriọ na werriegbe suẹn ẹdẹ ọvbehe. Ẹghẹ iyọghọghọ, ma wẹ, ekhian ghi a nọ. Ma vbe uwẹ, ekhian ghi a nọ. Ẹdẹ ọdiọn, ovbi ọkhan ma nọ, ọ ma ke ne ọ kurrie. Uwẹ ke ne u kurrie, u tẹ mwẹ ni, a tẹ ne ọdiọn nọ. Ma vbe uwẹ. Ẹgẹ a fi ma fian. Ye egbe vberriọ. I vbe ghẹ nuẹn na. Buẹ, buẹ. Baba, dọmọ. Ọmọ ne ya ye. Ẹ baba. Dọmọ. Ya ye ma. Kakabọ. Dọmọ baba. Iyo, odọ wẹ mẹ khian te wa do sẹ na. Ẹ ma ta. Tabe ẹmwẹ. Wẹ mẹ vberriọ. Mẹ ma wu ya vberriọ ẹdẹ na, ọ vberriọ ẹdẹ. Iju ẹvbo eto ni kẹ ẹvbo. Wẹ dẹrẹ wa mi a te khui na ba. Ẹ ma ta. Wẹ mẹ te wa bu de na. Ọmọ ẹguan. Ya ye ẹmwẹ. Wẹ, baba, wa tota. Ẹ ma ta. Ọmọ ẹguan zaizai. Ọtẹn mwẹ nọ, Ẹdugie. Ẹdugie. Mẹ kere ọ ya mwẹ rrie. Uwa khuan, wa sunu. Ọ i ma, mẹ vbe ya ta, ẹgbẹn na ta wẹ ma kho, ẹgbẹn na ta wẹ ma kho. Ẹmwẹ kherhe wa tama wẹ, ovbi iye mwẹ, ghe ne emwi ya ye, ya si ojo vbene ọ vbe ya ye. Zẹ vbe ovbi iye? Zẹ vbe ovbi iye, baba. Ọ fo de ta, ọ werriọ nọ, mẹ gha ro ne emwi ya gha ma. Mẹ gha ro emwi ne I wẹ ne imẹ ru, mẹ gha ro, I gha ro ovbi iye mwẹ. Ne do a ma ne Oselobua ma imẹ. Ẹ nọ. Ọ wẹ mwẹ na rre, I ghi sikẹ ọnrẹn. Ẹdugie ma gbe mwẹ, ọ ma mu mwẹ. Ọ wẹ mwẹ ne imẹ khian ọdiọn ne irẹn. Ghi ne imẹ ne irẹn do a ọdiọn ya. Ọ ye Ẹdugie. I na tama mwẹ, baba. Ọ na wẹ ne u tama wẹ, baba, ne irẹn khian ọdiọn. Ya. Ugbẹn ha, ọ na toto tutu irẹn. Erriọ kha, baba, ẹ ma ba ẹre. U vbe tie ẹre nọ, ẹ na wẹ ne I do tama wẹ, rhunmwuda mẹ, ọ ma ru do ẹ ma vẹ mẹ. Ẹ o, vbe ọ wẹ Ẹdugie? Okay, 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 I dey fua. Baba, ẹ ma rẹn. Ọ ki za. Ọ ma muẹn, ne uwẹ khian ọvbokhan ni gha ọdiọn. Ọbẹ ne ọ tama mwẹ, mẹ ma understand emwi ne ọ ya kha, ọ ya wẹ ne I vbe do tama ruẹ. Ọ na mianmian wẹ, uhunmwu ne ọ lọdiọn rre, ẹrinmwi, ọ na lulu ruẹ ẹgbẹ. Ọdiọn, ọdiọn na kha na. A i gho dọ. Ọbẹ gbe wọ mwẹ, mẹ ni wẹ. Uwa gbinna. Ọbẹ ma khọn, I wa tie ẹzẹ vbe ovbi iye ne ima gba zẹ o. Ẹmwẹ na fo unu ẹn. Ọ rhie Ẹdugie. Ẹ nọ, baba. Sẹ ne oko, ẹ wa fian ma. Ya gbe otọ rriọ. Mẹ a tie ni si eto, ni si ehọ, ni si ehọ. Ọ ma mu Ẹdugie. Ne uwẹ khian ọvbokhan ni ekhọe ọdiọn. Ọ dọ gbe a. Ọ nu wẹ ne uwa gu mwẹ nọ. Ẹ je vbe nọ wẹ, Ẹdugie, ọ dọ wẹ gbe, wẹ wẹ mẹ gha ro ne emwi ya ma. Ba, ọ ma rrie ọka, ọ ma rrie ọghẹdẹ. Ọ ma ghe mwẹ. Ya wo gbo. Eva wẹ khọ. Wẹ ọdiọn ẹ oke. Ọdiọn otiku nọ. Emwi ne ọ ma dee, a mu yọ. Emwi ne ọ ma dee, a mu yọ. Otiku ọdiọn khin. Ya wo gbo. Ma rẹn, ẹ ka yọ. Ẹdẹdẹ ka, ẹ ni khin. Wọ te mwẹ rre agbọn, ena ma sunu, ẹ miẹn egbe na. Ewo. Ọ ma i la, mẹ rre emwa ne uwa. I rre emwa ne uwa. Khọ wa yi mẹ, ẹ ke ne uwa, a kha. I rre emwa, Ẹdugie, ya gbe ọdiọn rriọ, te a ni mẹ. Uwu ya rre owa bi. Kọ sunu. Ẹ ma fẹ, ẹ yi wẹ o, ẹ yi vbe rhie aro. Ọni Ẹdugie. Ne uwẹ khian ọvbokhan, ne I ra ọdiọn. Ẹ o, vbọ re ne uwa mẹ yan yi? De ne ọ kpe nẹ? Ya gbe ọdiọn rriọ ẹre, ẹ mẹ nọ. Ii, ya si ẹto. Mẹzẹ. Baba. Mẹzẹ, what's wrong? Ẹko mwẹ. Ẹko mwẹ. Ẹko mwẹ. Ya ba ru ẹto yi. Yala wa, yala wa, yala wa. Mẹzẹ. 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 Iye. Mẹzẹ. Ẹgbẹ́ mi sọ. Iye. Mẹzẹ. Iye ni. Mẹzẹ. Hey. Iye, iye, iye. Mẹzẹ. Iye. Mẹzẹ, kpaegbe, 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 kpaegbe. Mẹzẹ, kpaegbe. Iye. Mẹzẹ, Mẹzẹ, Mẹzẹ. Iye Miẹfa, Iye Miẹfa, wa rrie. Wa rrie, okha mwẹ ne uwa. Ugbọngbọn mwẹ, wa rrie. Rhie Miẹfa, la wo wo, u ma ru mwẹ emwi dan. Ukhun ọkpa nọ, aro ọkpa nọ wa gu mwẹ na ni wa mwẹ na, gu mwẹ ko ya ni yẹn sẹ owa. Ẹo. Eo, la wo wo. A miẹn kene ẹzọ ege. A miẹn kene na miẹn emwi. Ukpọn gu egbe. Rhie Miẹfa, la wo wo. Lahọ. I i sẹtin tota ye owa na. Eyan ni ye Adesuwa yan, ọ mu ẹsẹ vbe egbe ovbi mwẹ. A ọmọ ọkpa na ghi rhie khian na, gu mwẹ ko kpa ni bu family mwẹ, ni bu ẹgbẹ mwẹ. La wo wo, la wo wo, mẹ emwi wa. Eo, mẹ emwi nọ, mẹ lahọ. Wẹ emwi ju ẹnu wa stay, wa, ẹ ghi sunu. A gba bẹ wa ne ẹ ghi sunu, la wo wo. Irẹn gha wa bọ ẹwa ne ẹ ghi sunu. Ọ sẹ ne a ko rhie ovbi mwẹ khian na, ne irẹn ko rhie kpa. Ẹgbẹ mwẹ wẹ ni kpa. I ma ho de emwi ne ọ ka sunu, ne ọ da egbe vbe sunu. Ọ ma ye, baba ni sẹ, ọ ma miẹn agbọn. Iyo ne uwa rre agbọn, uwu mwẹ ye ye, uwu mwẹ ye, wa tọ mẹ, wa tọ, wa tọ, wa. Iye mwẹ, iye mwẹ, Amẹzẹ, Amẹzẹ wa wu, iye mwẹ o, ekene na do ọmọ do na egbe wọ mwẹ o, vbe a ke wa gbọ mwẹ o. Egbe wa wọ mwẹ, vbe, o, ma ya te na je na o, baba. Egbe wọ mwẹ o, mẹ o, mẹ o, kevbe uwa do na su o. Ekene na wa do su o. Osanobua ya wẹ na o. Eo, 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 egbe wọ mwẹ. I ma emwi ne a ya tama Osanobua o, gha mẹ zẹ kpa o. Yo, vbe a khian ya te, vbe a ya te na. Wa wi ni o. Wa wi ni o. Wẹ mẹ mẹ va kpa kpa vbe owa na. Ma vbe ọkpa te gbalẹ gbe ru, mẹ miẹn yẹn kpa nẹ nian. Vbe I khian hẹ. I ma emwi ne a ke vbe gbo mwẹ. I ma emwi ne a ke vbe gbo mwẹ. Agbọn eti e ghẹrẹ kpa o. I ma emwi ne a ke vbe gbo mwẹ o. Owa la ne ovbi avbe do ma ma rre na, egbe ma ọkhọ mwẹ. Ọ ma ọkhọ mwẹ, ọ ma ọkhọ mwẹ, ọ ma ọkhọ mwẹ. Ọ ma ọkhọ mwẹ. Vbe imẹ wa ghẹ wẹ na, vbe imẹ o. Wa ghẹ ya te na, vbe imẹ, egbe wọ mwẹ, egbe wọ mwẹ. Ọ ghi emwi ọkpa ni wa vbe ru, ne tama wẹ. Tama mwẹ, vbe imẹ vbe ọ sunu. Vbe sokpan ọkpa nọ, ma kha wẹ ne ọ gba mwẹ. Ne ọ gha miẹn zẹ ne ọ gha ru, ne ọ gha va ru. Iye mwẹ o! Imẹ, wẹ na sẹtin ya wẹ. Ẹ ma ni mwẹ o! Ya la tọ mẹ vbo o! Ẹvbo, ẹvbo wa la vbo, wa do ghe o, vbe imẹ. Iye, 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 iwu nẹ, iwu nẹ. Ya tama emwa ẹ. Ya tama isẹ mwẹ, ọ mwẹ sẹtin ẹmwẹ na. Ẹ, ọ mwẹ, ọ mwẹ o. Ya tama isẹ mwẹ, ya tama isẹ mwẹ o. Wa do. Iye, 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 ya tama isẹ mwẹ o. Ẹ, ọ mwẹ ọna, ẹ, ọ mwẹ ọna. I, ya sẹtin ya wọ na ẹ. Ya ya wọ na ẹ, vbe imẹ. Ya ya wọ na ẹ. Iye, wa wa gie Amẹzẹ o. Wa wa ki du ya wa ni sunu a. Wa wa gie owo rere. Vbe imẹ. Ya sẹtin wa ya tọ na ẹ. Tọmọ mi a tama ẹ, tọmọ mi a bu ẹ, iye mwẹ o, iwu nẹ, iwu nẹ, wẹ wa khian. Ẹgu, ẹgu mẹ. Etẹn mwẹ, wa bọ khian, wa kọ. Emwi ne ọ ya mwẹ wa mobọ tie uwa wẹẹ, ọ i vbe rhie ukpo a dee, ne a ya miẹn wẹẹ erha ima ọ fi ya. Kẹdẹ ne iran dee, A ma vbe zẹ iyo vbene a ya miẹn ọtẹn baba ẹre ra okhuo baba ne a vbe gha ẹre, wa ya fẹfẹfẹ, wa wa wan. Eko. Eh? Dọdiọn. Oh, I ma understand. Wẹ a ma ya miẹn ọtẹn baba, mẹ na wẹ mẹ hẹn nọ wẹ wẹ a. Ọ khuọnmwi a, ọ abi ọmọ ne odọ ni, iran mẹ vbe ya miẹn ọẹn. Ukhu, dukhu nọ ni khin. Iya. Ẹ, ọ wa na kpa erha mwẹ a? Eh, a gha ya. Wa gha ẹre. He ye mwẹ. Dọdiọn. Ẹ o, erha te ye otọ vbe ẹdẹrẹ ọvbọ wu. Wẹ ọ sọsẹ. Erriọ na, Osaremẹ vbe Edugie gberriẹ irẹn o, Osaremẹ vbe Edugie gberriẹ irẹn o. Erha mẹ ta, erha mẹ dede fi egbe werriẹ vbe uwu idiọn mẹ kẹkẹ. Uwa gha emwi nọ ni khin, de ne uwa gha ẹre. Owa ọkpa ne erha uwẹ ne uwa gha ẹre. Ah, Dọdiọn. Ah, ẹre ugbẹn wa vbe sẹ. So, do mẹ bẹghe ne wẹ ọ gberra. Wẹ ọ gberra ne u mẹ ke na mu owa ẹre. Ẹ wọ nọ. Wẹ ọ gbe, ne u mẹ ke na mu owa ẹre. Ẹ o, imẹ ma yayi vberriọ. Ne u do wẹ ye gu duẹ na ya fẹfẹfẹ. Rhunmwuda wẹ, ne ọdafẹn ya khu emwa ye, u ma miẹn igho ya mu owa. Ọ ne ọ khu wẹ, ne u do wẹ ye na, ọ na gha khu na, ne u mẹ ke na ti gba ye owa baba rre. Eh? Wẹ rhunmwuda wẹ gu wẹ. Gẹ, igho ni tama ẹro vbe mwẹ. Ẹro vbe mwẹ owa. Du de ne emwi ne uwa ta, emwi ne uwa rẹn wẹ. Ẹ, uwẹ tie ẹbọ ne imẹ na. De ne ọ wẹ ke ne u ye, u wa ne u ye. Wa wa rẹn ghẹ vbe ma gu wẹ guan, uwa huan. Wa miẹn vbe agbọn yi. Iya, lọ wẹ sẹ na vbe rre ovbi ọmwa ye, ẹse mẹ te ru ne uwẹ. Imẹ ghe ọ sọnnọ wẹ. Sẹfẹ mẹ vbe ye vbe gbe uwẹ star. I ma gie ọ, I ma gie ne u deba mwẹ. Ẹgui, ẹgui, Osanobua. Dọdiọn. Vbe uwa tota tota wẹ, baba ma vbe khian rrie vbe ke, ma khian sẹ ke ne ọ rrie na. A ma miẹn sẹ vbe ne ọ gbe baba, wa gha khu. Iya, wẹ vbe khu erha wẹ egbe a? Erha khu wẹ egbe. Edugie ma o, erha Edugie nene emwi o, baba na wẹ nene emwi o. Ọtẹn mwẹ gha ma wẹ. Owa na, a i gha vbe rhọkpa. Emwi ne ọ khẹrẹ sẹ vbe owa na, a i gha re. Uwẹ gha re. Uwẹ ta na. Uwẹ gha mu okpia, ne u do okpa na mu okpia owa na. Uwẹ ta na. Uwẹ a gha mwẹ na do gha mwẹ. We share nothing. Dọdiọn. Ẹwẹ ma gbọnyọ tie ba. Uwẹ ta na. We share nothing. Iwẹ ni ku wẹ ta ghi a gha re. Levba sẹ evba sẹ, o i ku wa khin. Wọ ghi mẹ vbọ mẹ okpia. Gẹgẹ ọmọ ẹ, gẹgẹ ọmọ ẹ kunu. Wọ́n tẹ̀lé. Ẹ ò gbé wọn lákín náà tó. Iwẹ ni gu wẹ hẹn. Wẹ sọ wẹ sọ wẹ. Ma do owe baba na, ọ mu okpia khin. Gẹgẹ ọmọ ẹ. Gẹgẹ ọmọ ẹ. U bẹghe wa. Bu mẹ bẹghe wa. Lare ru gẹrẹ tẹ wọn lare. Itọwọ mẹ nẹ. Eku emu. Bros, ọghe na gbọdẹ na te mata, mata ni a gbe reason ẹ sẹ sha. Bugẹ o ma na yi. Bugẹ o ma yi. A je wẹ ma. A sọ pa ẹgbẹ na mẹ. Sọ pa. Lamọ ni lẹni ju ẹ. N tọnu pa bẹ. Ọ ye. Mẹ tọ ghi mẹ. Uwẹ baba na yan ga ẹ. Wa wẹ wa ri owọdọ. Iwọ wa khin. Uwa rẹ ba ni, uwa rẹ ba ni, uwa a yan ga ẹ. Ija, mẹ ya gbọn, iwọ ya gbọn a. Ọtẹn mwẹ. Irun vbe iye mwẹ, Usedian ẹ. Usedian. Wẹ sẹ. Ẹ ya uwure uwure vbe odọ. Ẹ na wẹ ne I vbe sedian. Ọghe ne ọ khin vbọ. A wo gie eva wẹ ghẹ iye Emiẹfan ọkpa. Ọkpa ghe vbe ọ rhia. Okhuo ne ọ wegbe. U je ru vbene u khare. Ẹ o, wẹ wẹ agbọn na, ọ ma khẹke na ta emwi na khin, emwi ne uwẹ khin, ọ ma khẹke na tae. Ima ọkpa ma eva vbe iye mwẹ. Ah, wẹ mẹ te tele ima mwa vbe ẹ vbene imẹ ye. Wẹ mobọ wa tama imẹ, uwẹ rre, uwẹ iyeke ọvia kere. And ovbi ọbota, iya, azẹn ti nọ mu gu vbe na, na rẹn gha azẹn nọ ti nọ dẹ ọgbọ mu. Emwi ọnii kẹ wẹ mẹ te ya mu ukpebo ni rhian, ẹ vbene imẹ ye. Wẹ vbe rre ne usun ne ọ vbe ta lele imẹ a? Ẹ, imẹ họn vbe odọ, ẹ na wẹ ne I do nọ. Ẹhẹn, uwẹ do nọ nian. Imẹ i tama uwẹ na, I ma rẹn vbọ. U yayi, I ma rẹn vbọ, I ma rẹn vbọ. Iran mu ọmwa zẹ kẹkan, I ma ọkpa ma eva. Ọ ma do kha vberriọ. Ọkpa ma eva o. Ọ vuọn ore nẹ vbe odọ, ẹ ya ru kọmobọ kọmobọ. Ọ ya wẹ idusi mẹ vbe sikẹ wẹ na wẹ ne I do nọ. Ọ si ẹre na do nọ. U do nọ wẹ sẹ, I ma rẹn vbọ. Holy Spirit. Madam. Larry. Sikẹdian. Vbọ ye? Erha wo nẹ. Ọtuẹn ne kherhe ne okpia vbe wo nẹ. Yes, sir. Ọtuẹn ne kherhe wo nẹ. Ah, Jesus. Do you know the reason why your marriage is not working? Pastor, emwi kọkọ ma te sunu, all of a sudden, ọdafẹn mwẹ wa tama mwẹ wẹ gualọ. Usually a problem. Your mother is the problem. Your mother is the problem of your marriage. Ah, obọ ni khama wẹ, 97 days. Ọ wẹ emwi oghọghọ a la mwẹ obọ. Ọ wẹ emwi oghọghọ a la mwẹ obọ. 97 days. Rhie obọ rre ne erhunmwu. Father, we thank you, we exalt your name, glorify your name. Thank you for this good news. Thank you for what you have done in your daughter's life. Amen. Thank you for this revelation. Amen. In Jesus' name. Amen. This way. Wa eko. Oh, Pastor, Pastor khin na. Kakabọ. Wẹ sẹ, but mẹ ne ya miẹn wẹ, mẹ church wẹ, ma ọkhua wẹ. So, yet wẹ, mi rhie ne ọba mwẹ nọ. Okay. Okay, isẹ phone mwẹ ye wa, ne uwa rhie ọghọ mwẹ nọ. Ama, yọ wẹ mẹ. U flash mwẹ nọ. Yọ wẹ mẹ. 081. 081. 44. 44. 2. Mo ti ọmọ pàtàkì nìyẹn nínú ẹ. Ó lọ fi ṣe ẹwẹ kun ẹ, ẹni wẹ ẹsẹ wa. Rhunmwuda, erha ya ne ọ sunu da mwẹ na, I do bẹghe wẹ ẹre ọ gha bọ. Ẹre ọ gha bọ nẹ, ẹre ọ gha bọ. So, I na ya miẹn pastor. E pastor ni ya miẹn, ọ gu mwẹ guan kakabọ. Ẹmwẹ ne ọ tama mwẹ wa gie ọgin na ruẹ. Mẹ. Ọ wẹ ne I nọ vbe ọta, mudia ne I ye. Ah, ah. Ọ wẹ ne I nọ vbe ọta. Wo bọ wẹ rẹn miẹn vbe emwi hia ne ọ sunu da mwẹ. Ẹmwata, mẹ. Wa wẹ ọmọ ne I yu ẹmwẹ biẹ. Ẹhẹn, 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 ẹhẹn. I, e pastor ni vbe ọ ye? Vbe ọ ye, e pastor ne uwẹ mu iye uwẹ azẹn, vbe ọ ye khama mwẹ? I, eo, Edugie rre owa. Eo, Edugie ọ ladian ban. Erriọ azẹn wa ya yin zẹ. Rhunmwuda emwi ne I ta, mẹ drop ẹre, ọ mẹ tuorre phone unu mwẹ, mẹ kene irẹn guan rrie, wa su go, go, go. Ẹ o je vbe wẹ yi. De emwi vbene uwa ye drop? Vbe u wẹ ye. Ya bọ te pastor je. Pastor ni ye, I ya bọ, I ya sẹ egbe mwẹ ye uru. Ọ nọ mu mwẹ owa rria. Eo, ọ nọ mu mwẹ owa rria. Je ghe, wa emwi ne ọ ma nuẹn. Eh? Wa emwi ne ọ ma nuẹn. Kevbe kevbe ne u rẹn gu rhie obọ ye. Eh? Ne ọ si eni ye na. Wa emwi ne ọ ma nuẹn ye. Kierre vbọ. Kierre vbọ wẹ I tama wẹ. Ẹ na ba gbogbogbogbo, ọ ni, ẹ na ba ya wẹ. Wa. Ẹ ya ọdọ. Wẹ vbe mudia. I miẹn wẹ vbe gha mu wẹ. Emwi hia fẹ ne uwẹ bata nọ na, e pastor ni wẹ ya ma mẹ ke nọ ye. Vbene u ma na ma mẹ ẹdẹ ọghe nọ, ẹyin a lẹ, ọgbẹn a lẹ. Sorry. Ọ i vbe rhie ikpẹdẹ na. Eh? Ọtẹn erha mwẹ ghẹ Epa Edos, ma i vbe tie ẹdẹ. De n tie ẹre? Epa dọmọ, dọmọ sa. Epa mẹ nọ dọmọ. Ẹhẹn, baba, la rẹn gui ghi ma rre do miẹn ọẹn. Mẹ te vbe a zẹ vbe na wẹ ya khuẹ, ya rre do miẹn ọẹn. Epa wẹ ma fian ma, epa ghẹ. Ọ jẹ iran o, ọ ma jẹ iran. Ukhu baba, ukhu erha mwẹ, ẹghẹ sẹ na ya gha re. Rhunmwuda ni, mẹ tama uwẹ na, ya rre vbe ya khuẹ baba, ya rre. Ya rre vbe ya khuẹ baba. Ya rre vbe ya khuẹ. Okay, ọ ma, ọ ma. Wẹ sẹ. Brother, brother. Hey! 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 Brother, brother, brother. Hey! Wẹ sunu vbe ẹgbẹ na na. Ọdẹ nọ, ọdẹ nọ. Erha mwẹ de ye otọ, ọ wu. Ọdọ ne ima ma gba gu idẹ, ọ vbe khu mwẹ fua vbe owa. Ọ tie mwẹ werriegbe ba, ọ tie mwẹ werriegbe ba. Erha ta sẹ ru gbe ẹre. I wa sunu na Osanobua. Iran vbe na vbe khuan agbọn na Osanobua. Ivbi mobọ wa gbọn ẹre, vbe ọ sunu na, vbe ọ sunu. Ah, te ọ ziọ ne ovbi iye mwẹ, te ọ ziọ, te ọ ziọ wa rre kpa. Osanobua, Osanobua, emwi ne ọ sunu, emwi ne ọ ghi sunu ẹgbẹ na. Ne ọ ma la okhuo, ne ọ miẹn ọghe fan. Ọmọ gbe, wa vbe ru ya re o. Je ne ọ rre evba na ma gue ni, ọ ghi rre ọghọ. Ọ wẹ vbe gue. Je ọ wẹ gue yu kpokpo vba o. Wọ. Ma na miẹn ghẹ ọ ghi yo ọghọ ma gue. Ọ ghi yo ọghọ ni. I na dẹlẹ fian ne iran ovbi ẹre. Mẹ na dẹlẹ fian ne iran. Gha ya miẹn ọse mwẹ. Ọna mu wẹ ya ye. Agẹgẹ amọ imẹ o. Evba yan na miẹn o. Evba yan na miẹn o. Ibi a ye evba. Ọsẹ gbọ evba, ọsẹ. Ọsẹ. Ye. Ya e. Ẹgbẹ iye ya ka mọ wẹrẹ, oghe. Ọsẹ gbẹ evba rhan vbe ukpe khara. Ya, ya gbọ wa ko. Kele mọ gho mẹ rre. Ah. Wa ro wa ra. Mẹ nọ mu wa. Ya rhie ọgho mẹ ya tita nọ. Ọ ye oghọghọ ni, I kian mẹ kua ba. I kian mẹ kua. Wa mọ sa mẹ wa. Ra na de yọ. Akhian, orúkọ gbin. Yo. Vbe ne ọ rre emwa na ma gue na nian. Ayo. Ọ de yọ. Mẹ ka ta ẹre na vbe ọ de yọ. Wa unu ma na vbe mu amẹ rre, wẹ gbe vbe a khian. Wa vbe gie evba ni mẹ ya mẹ gbe. A khian. A rhie evba nẹ. I wa ya piẹn vbe dia, u miẹn ne u piẹn ladian. U zẹ piẹn piẹn, emwi na na rrọọ, e ya wulo. Ẹmwẹ. De. Wa mẹ rre, mẹ ke wa fi mwẹ werriẹ. Ya ye ẹvbo. A rhie nẹ. Hey! Hey! Wa de o! Ye! Ye! Hey! Wa de o! Hey! Ah! Osanobua, iye mwẹ o. Iye mwẹ. Ye no ye. Ye! Ye! Iye ma gha rre ra baba. Iye ma gha rre ra baba. Oh, man of God. Man of God, ghe mwẹ o. I ma rẹn o. I ma rẹn o, do vbe rhie ye vbe ẹdẹ ye otọ ọkpa o. Hey! Ah! Ah, Holy Spirit. Holy Spirit. Madam. Ah, owa na ye. Wẹ. Ivbi ọmọ ne ọ duẹ ẹki na, owa na ye. Owa na ye. A ghi nọ. Owa na ye. Ọmọ vbe ghi rre emwa na, mẹ vbe ye vbe ọkpa, mẹ vbe mẹ. Can you confess? Iye de ne I confess, iye mẹ wu. Ọtẹn mwẹ wu. Nọ rre usun ọmọ nọ duẹ ẹki na. Obọ wo na ye. I ke miẹn emwi oke. Ivbi obọ wo na ye. Owe mẹ wẹ. Ivbi obọ wo na ye. Vbe eni Jesu Kristi. Ivbi usun akana. Dugie, wẹ emwi ne ọ sunu. Ivbi usun akana. Vbe eni Jesu Kristi nọ. Wẹ emwi ne ọ sunu. Du wẹ emwi ne ọ sunu ta na. Wa akana vbe eni Jesu Kristi. Ivbi usun akana vbe eni Jesu Kristi. Ah, Baba, from today, I command you to confess. Hey. Open your mouth and confess in the name of Jesus. Amen. The Bible says, in Genesis 1 to 3, chapter 3 there. He said, "Let there be light," there was light. After darkness, me re da gbọn wẹ baba. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, I command you, spirit of darkness, wherever you are, receive fire. Receive fire. Receive fire. Receive fire. Receive fire. Receive fire. Can you confess now? Can you confess now? Open your mouth, begin to confess. Begin to confess now. Begin to confess now. Mẹ nọ. Ẹhẹn. Dugie. Mẹ nọ. Ma vbe iye ọgba wẹ. Wẹ nọ. Wẹ nọ, ẹhẹn. Ma vbe iye ọgba wẹ nọ, Jesus. Ma na mu igho yo. Jesus. Mẹ nọ. Onudugbọbọ. Gbọbọ. Jesus Christ. Jesus Christ. Jesus. Ah! Osadio, Osadio, wẹ ne ima gha khu, ne ọ na mu okpia ni na wẹ ya khuẹ ni ẹnẹ. Imẹ na, ọdọ na wẹ ne ima gha khu, ne I na mu okhuo ni, mọ vbe ọmọ kake, erha ọkpa ya sẹ vbe obọ, ẹ na kpẹ. Ọna vbe wẹ vbe sẹ vbe kakabọ, ọkpa rhie igho na, ọkpa na wẹ emwi na. I na wẹ sẹ wa gbua. Ọ ya fẹfẹ wa khian obọ mẹ. Kí ló wẹ̀? Okay, baba, I mu kẹ ṣe. Bẹ ni mu khọ wẹ. Iṣẹ na ya ri wa. Yata, yata, yata. Yata, yata. Ẹ, ara rẹ. Ara rẹ. Ọmọ rẹ. Mẹra rẹ, mẹra rẹ, mẹra rẹ. Tẹni gẹgẹ, tẹni gẹgẹ, gẹgẹ. Asuwẹma. Ẹgbẹlẹgẹgẹgẹgẹ. Ẹyẹ jọ kaba. Ẹyẹ jọ kaba. Ẹ tún bẹ wá sẹ̀sí wo náà. Ẹyẹ jọ kaba. Ẹyẹ jọ kaba. Ẹ jọ kaba. Ẹ jọ kaba wo. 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 Igata, igata, igata. Aswẹ. Tiki e. Yada. Tiki e. Jesus. Jesus Christ. Vbe vbọ ghi sẹ? Ighẹ na rhie ukpọn mẹ ne Osanobua. Vbe vbọ ghi sẹ? Ighẹ na rhie uro mẹ ne Jesu. Ọba. Ẹyẹ do kama, ẹyẹ do kama, ẹyẹ do kama, uzazẹ, ẹyẹ do kama, ẹyẹ do kama, uzazẹ. Ẹyẹ do kama, ẹyẹ do kama. Ẹyẹ do kama, uzazẹ, ẹyẹ, igba.